Это комплект спортивной одежды предназначен для спортсменов. Это парадный костюм, он предназначен для торжественных церемоний, для награждения. Этот джемпер он входит в состав костюма тренировочного. Вот в таком вот джемпере спортсмены будут тренироваться. Это куртка трикотажная для волонтеров. Именно для волонтеров. Вот этот комплект одежды предназначен для участников эстафеты «Пламя мира». Вось так выглядае ўзор формы для беларускай каманды спартсменаў і валанцёраў другіх еўрапейскіх гульняў. Яны пройдуць ужо ў наступным годзе з 21 па 30 чэрвеня і аб'яднаюць 15 відаў спорту і 23 дысцыпліны. Падзея важная не толькі для саміх удзельнікаў, але і для тых, хто стварае спартыўнае свята. У нас за плечами есть опыт в разработке одежды для национальных сборных. Неоднократно мы выигрывали конкурс на поставку одежды для национальных сборных. Это костюмы парадные, костюмы тренировочные, шорты, майки. Поэтому, когда нам предложили принять участие в этом конкурсе, мы уверенно шли к победе. Больш за 30 прадпрыемстваў-удзельнікаў з усёй Беларусі. Месяц напружанай творчай працы па стварэнні эскізаў будучай спартыўнай формы і толькі 6 фіналістаў. Вынік права на пашыў формы для беларускіх атлетаў, валанцёраў і суддзяў атрымаў Пінск. Для спортивной команды, для спортсменов, официальных спортсменов мы будем отшивать 500 комплектов одежды. Конечный срок поставки продукции – это начало мая месяца. А волонтеры, в целом волонтеров около 10 тысяч. Мы должны поставить к концу марта месяца практически уже большую долю всей этой одежды. Самы напружаны для прадпрыемства перыяд пачнецца з пачатку новага года, а пакуль праца кіпіць у эксперыментальнай лабараторыі. Тут разам з калегамі працуе над удасканаленнем праекта адзін з дызайнераў-распрацоўшчыкаў калекцыі Сергей Самахавец. Непосредственно был логотип, соответственно, как бы идея, из нее осталась вот этот вот взмах крыла и название эмблемы и вообще коллекции как простора. Логотип сам вот этот, он уже был разработан вторыми европейскими играми, а вот это уже непосредственно уже мною был уже, ну как сказать, проработан или доработан. То есть это уже чисто авторская вещь. Тканіна, з якой будуць шыць касцюмы, ўжо заказана ў Турцыі, у пастаўшчыка, з якім працуюць сусветна вядомыя вытворцы спартыўнага адзення. Фурнітура таксама высокаякасная, з Літвы. Такія правілы і патрабаванні. Усё павінна быць самым якасным, надзейным, прывабным і сучасным. Таццяна Будгусаім, Аліса Грыгарчук, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».